E vwala, mo bann ser konpatriot, Morisien, Morisienn ki pe get mwa, a Lil Moris e inpe atraver lemond. Dokter Anish Perma, kardiolog de Langleter. Zordi, merkredi, nou revini avek enn nouvo video, touzour nou kontigne ek enn tem kardiak. Dan sa video la, nou koz lor enn topik ki mo panse boukou dimoun poz kestion lor slow heartbeat. Mo gagn inpe mesaz lor sa osi, lor slow heartbeat. Vedir kan zot heart rate li vinn dousman. Ki sa vedir? Me avan nou koz lor slow heartbeat, nou koz enn tipe ki sa vedir heart rate in general. Heart rate in general, pou enn dimoun, se konbien fwa zot leker bate dan 1 minit. An zeneral, li sipoze ant 60 ek 100 fwa dan 1 minit. 60 to 100 beats per minute. Zot kapav dir li normal heartbeat, heart rate. Si li below 60, nou apel sa enn slow heart rate, bradycardia. Si li lao 100, nou apel li enn fast heart rate, tachycardia. Dan sa video, nou koz lor bradycardia, enn slow heart rate, kan zot pou pe bat dousman. Kifer ariv sa? Be, ena plizier rezon. An zeneral, fason leker fonksione, se ki ena bann chambers dan zot leker, ek ena bann chambers ki lao, ek ena chambers ki anba. Ena, kouma dir, bann lasam, ek elektrisite la, li koumanse depi lao dan zot leker, dan lasam lao. Li bizin pas dan enn, zot kapav pans li kouma enn kab elektrik, pas depi lao, desann dan bann lasam ki anba. Lerla sa lasam anba la ki fer sa kontraksion ou leker la ki donn ou sa pulse la, samem ki zot kapav santi. Alor, se sa lasam lao la ki inisie sa bann pulse la, sa aktivite leker la, se li sorti depi lao. Alor, ki arive, si ena kik problem dan zot electric system, zot kapav gagn enn slow heart rate. Me li pa touletan enn problem dan problem elektrik. Dan sa video, nou koz lor bann diferan rezon ki fer dimoun kapav ena slow heart rate. Premie zafer, ena boukou dimoun, zot ena enn slow heart rate normalman. Touletan zot heart rate inn bat dousman, kanmem li kapav 50, 60 par minit. Mem kan zot ti zenn, li ti kapav touletan ba. Vedir pou zot, li enn zafer abitiel. Souvan defwa, sa ki nou notis osi, se bann dimoun ki'nn fer boukou exersis dan zot lavi, sirtou kan zot ti zenn, sirtou bann dimoun ki ti fer boukou bann zafer atletik, kote bann exersis kardiovaskuler, endurance, tousala. Nou trouve ki natirelman, akoz zot inn fer boukou exersis kan zot ti zenn, zot heartbeat li res naturally low. Vedir sa bann dimoun la, zot kapav ena enn heartbeat, enn heart rate de 50, 55, 60, akoz ki zot inn fer boukou fitness kan zot ti zenn. Me sa, li pa ordinerman enn problem. Lezot rezon ki fer dimoun kapav ena slow heartbeat, se akoz, par exanp, si zot lor bann sertenn medikaman, par exanp, bann beta blockers, kouma nou apel sa, hein, setadir bann medikaman ki zot kapav kone, se bann bisoprolol, digoxin, se enn lot medikaman, enn lot kategori de medikaman ki kapav fer zot heart rate vinn slow. Enn lot kategori, se bann calcium blocker, par exanp, medikaman ki apel diltiazem, verapamil. Si zot lor sa bann medikaman, li kapav fer zot heart rate vinn ba. Me an zeneral, pou zot koumans sa medikaman la, bizin enn rezon kardiak, swa zot leker ti pe bat tro vit koumansman, akoz sa zot kardiolog inn koumans zot la, alor, bizin enn rezon ki fer zot koumans sa medikaman la. Me selman si zot lor sa medikaman la ek zot heart rate pe vinn tro ba, zot bizin al get zot dokter pou gete si pa bizin redwir li ou modify dose la. Vedir fitness, medikaman, ek osi ena fwa zot kapav mem gagn enn problem dan sa kab elektrik ki mo ti pe explik zot la. Setadir zot elektrisite, kouma mo ti explike, li koumanse depi dan lasam siperyer, atrium, li desann dan enn kab elektrik, li al dan ventricle, setadir sa main chamber leker la, samem ki contract. Me kan zot ena enn problem dan sa kab elektrik la, zot kapav panse kouma enn kab elektrik, conduction system, apel sa heart block. Heart block, setadir ena enn problem dan ou kab elektrik. Kifer gagn sa? Plizier rezon, ena laplipar ditan se akoz enn age-related issue. Vedir plis enn dimoun li vinn vie, li gagn wear and tear of so conduction system. Ek lerla li more prone pou develop sa bann heart block la. Vedir bann vie dimoun aze. Lot kalite dimoun ki kapav develop heart block, se bann dimoun, par exanp, ki'nn fer enn heart attack, par exanp. Parski sa heart attack la inn afekte zot kab elektrik la, sa conduction system la, ek li'nn damage li. Vedir zot kapav gagn heart block akoz sa osi. Bann lezot kondision ki fer dimoun kapav zot heart rate kapav slow, se ena bann medical conditions, par exanp, bann common ones, se si zot thyroid, me zot thyroid li underactive. Hypothyroidism, li kapav koz slow heart rate. Vedir, an zeneral, ena trwa, kat koz ki mo'nn diskite. Kouma zot cheke si zot heart rate li slow? Li bien sinp, zot kapav feel zot pulse. Kouma zot feel zot pulse? Zot pran zot de ledwa, zot met li kot zot wrist. Zot pou feel zis anba zot pous, ena enn pulse ki pou laba, apel sa the radial artery pulse. Laba ki zot pou trouve, zot pou trouv enn zafer ki pe bate. Zot kapav mezir sa ek enn clock. Zot gete ki dan 30 segonn, komie fwa li bate. Lerla, zot miltipliye li par de, sa se zot pulse rate. Par exanp, si mo met mo ledwa lor mo pulse ek li'nn bat 50 fwa dan 30 segonn, dan 1 minit li bat 100 fwa, alor your heart rate is 100 beats per minute. Zot mem zot kapav mezir li, ek li enn zafer ase fasil pou fer. Ki bann sintom enn dimoun kapav gagne kan so heart rate li slow? Souvan defwa, boukou bann dimoun ki zot heart rate li slow, zot pa mem kone ki zot heart rate li slow, zot pa gagn sintom otan. Me selman, ena bann dimoun ki, si zot heart rate vinn bien slow, zot kapav gagn bann sintom, par exanp, zot kapav gagn dizziness, kot zot kapav santi zot pe tom san konesans, ena bann dimoun mem tom san konesans ek lose consciousness, kouma zot dir, otherwise known as syncope. Ek ena bann dimoun, akoz zot heart rate tro slow, zot kapav gagn problem respirasion, parski ki fer, kan zot pe marse, zot lekor pe demann enn certain amount of heart rate ki zot leker pa pe kapav deliver. Alor, zot develop bann symptoms of breathlessness, vedir breathing problem. Ena dimoun kapav develop chest pain osi. Me ordinerman, bann sintom ki nou concern kan dimoun ena heart rate li slow, se dizziness, blackouts ek breathing problem, ek osi, dimoun la kapav remarke ki lontan li ti pe kapav mars boukou, aster kan li mars bien tigit, li gagn problem respirasion. Ki le tretman pou slow heart rate? Li depan. Li depan lor plizier fakter, me enn fakter ki inportan, se eski slow heart rate la li zot prop heart rate ki pe go slow. Par exanp, si zot bien fit, ouswa zot sou sertin medikaman, ouswa zot ena thyroid problem, ouswa zot ena problem ek kab elektrik la mem. Be sa, kan zot pou fer bann test, par exanp, enn ECG, blood test, nou pou fini kone apepre kifer zot heart rate li pe go slow. Kan li go slow, li depan lor the cause. Par exanp, si dimoun la, li lor bann sertin medikaman ki pe fer so heart rate vinn tro slow, bizin redwir sa bann medikaman la, si zot kardiolog li dakor pou fer sa. Si enn dimoun, li pena sintom ek so heart rate, li natirelman so prop heart rate ek li zis slow, ordinerman nou pa fer nanye pou sa, nou les li koumsa mem. Me par kont, si enn dimoun pe gagn bann sintom, par exanp, li pe gagn dizziness, li pe gagn syncope kot li pe lose consciousness, li pe gagn problem respirasion, li pa pe kapav fer so bann aktivite akoz so heart rate tro slow, lerla nou kapav pans bann lezot tretman, par exanp, apel sa bann pacemaker, ki bann device ki nou mete dan lor chest, ki amenn de kab dan leker, ek nou take over the electrical action of the heart atraver sa pacemaker la. Me sa, li enn lot topik par limem. Vedir, an zeneral, bradycardia, slow heart rate, setadir any heart rate ki below 60 beats per minute. Mo'nn explik zot kouma zot kapav mezir zot prop pulse. Eski li enn zafer danzere? Li depan lor ki kalite bradycardia, e kifer zot pe gagn li. Mo'nn dir zot bann cause of slow heart rate, ena fwa dimoun fitness, ena fwa zot medikaman, ena fwa zot ena problem thyroid, ena fwa avek laz, zot conduction, zot elektrik inn ize, ek bizin, li poz enn problem. Mo'nn explik zot enn tipe lor bann sintom, ek nou koz enn tipe lor bann tretman. Tretman, li depan, eski li zot prop heart rate, eski ena kit heart block, kouma mo ti dir zot, e ki bann sintom dimoun la pe gagne. Tousala, li determine eski nou kapav les lesoz trankil, eski nou bizin aziste medikaman, ouswa eski nou bizin met enn device ki apel enn pacemaker. Me vwala, an zeneral, se sa enn summary de slow heart rate, bradycardia. Dan next video, nou kapav koz lor fast heart rate, tachycardia. Touzour, si zot ena kit kestion, like, share, follow, ek avoy mwa mesaz lor Messenger, ek mo pou sey reponn zot as usual. Ek nou catch up biento pou koz lor enn lot topic kardiak. A biento.